Күндү доҕоттор, күндү ыалдьыттар! Бүгүн муус устар 27 чыыһылата Саха сиригэр, саха омугар ынырык үрдүк, дириҥ ис хоһоонноох күн буолар. 1922 сыллаахха Саха сиригэр Саха автономнай социалистическай республиката тэриллибитэ. Бүгүн бу муус устар 27 чыылатыгар саха омугун бастакы государствота үөскээбитэ. 70 сыл ааспытын кэннэ 1992 сылга Саха Республикатын саҥа Конституцията ылыллыбыта. Биһиги президеммыт Михаил Ефимович Николаев салалталаах иккис республика тэриллибитэ. Бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ сырдык бырааһынньык күнүгэр республика бүттүүн бары муннуктарыгар араас мероприятиелар, тэрээһиннэр буола тураллар. Бүгүн бу Николаев центрга Өктөм нэһилиэгин сайдарын туһунан аһаҕас кэпсэтии, открытый разговор буолуоҕа, стратегическай сессия уонна эбиэттэн киэһэ кэрэни көрбүт диэн аатырбыт саха киинэтин ааптардара манна кэлэннэр көрөөччүлэри кытары көрсүһүөхтэрэ. Онон буоллаҕына бүгүн бу Николаев кииҥҥэ Өктөм нэһилиэгэр элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Бүгүҥҥү күн суолтатын уонна республиканы тэрийбит дьоннор тустарынан бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев тылларын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Дела и помыслы наших выдающихся предшественников были устремлены в будущее. Они мечтали видеть свой народ, свою республику процветающим. Их опыт и идейное наследие составляет сокровищницу, из которой мы, нынешнее поколение якутян, можем черпать силу и вдохновение для новых свершений. Онтон Хаҥалас сирин, бу Өктөм сирин туһунан этэр буоллахха, бу манна саха омугун төрүттээччилэр Омоҕой баай олорбута. Бу манна Хаҥалас сиригэр Туймаада Эркээни сирдэригэр Эллэй Боотур устан кэлбитэ. Манна Маһары Базеков Хаҥалас улууһун тойоно Москваҕа баран нуучча ыраахтааҕытын кытары уун-утары көрсүһэн саха омуга бэйэтэ бэйэтин салайыныытын боппуруостарын туруорсубута. Бу манна Хаҥаласка Софрон Сыранов сахалартан бастакы депутат төрөөбүтэ. Кини улуу Екатерина ыраахтааҕыны кытары уун-утары көрсөн эмиэ саха омугун сайдыытын уонна саха эдэр ыччатын үөрэҕириитин боппуруостарын туруорсан элбэх ситиһиини оҥорбута. Уонна онтон бу манна Хаҥаласка сахалартан биир бастакы үөрэхтээх киһибит Николай Рыкунов манна үөскээбитэ уонна өссө бэлиэтиэххэ наада Арҕаа Хаҥалас улууһа 1860 сыллаахха тэриллибитин кэннэ Александр Гермогенов Табысхаан кулуба Арҕаа Хаҥалас билиҥҥи Хаҥалас улууһун бастакы салайааччытынан буолбута. Онон бу маннык ытык сиргэ Өктөм нэһилиэгэр Николаев центра Тоҕо турарый диэтэххэ, бу Өктөм нэһилиэгэр, чуолаан Чапай дэриэбинэтигэр биһиги бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев төрөөбүтэ. Бу кини төрөөбүт түөлбэтэ буолар.